vlog, chwng tini vlog o chwng thabjuk kholoinai, thakwtwi de hwngo, thakwtwi kholoinai. Hwnkhe norok nai tongnai di, chwng thakwtwi kholma rok. Kwbang rok ma kha nai lisa. Chwng video khaya ma. Ayang chini balwadi nok, ayang tola digi no, chwng ta khonai norok nai tongnai di. Ayang sor da, kisor san kha. Chwng khorgwi, chwng bwswk kwbang ma. Ule, thakwtwi mo kheto de honai bagan de honai ang si sokya. O hi, naidi kheto go lili oro chwng tak khornai bwswk kwdwk rok nangnai bo siya. Hwnkhe chwng tak kheto go halainai. Naithok mang tongnai. Ayang sobai de horok tongo kaijak. Bunda kaimani. Besi khuna. Borok swkang sogwi na ang thang tongo. Yang khe miling malang. Miling malang andar kini kwcharo kheto. Omo sasta bai na bole hemo. Kaini. Lemon teke jin. Tapor ching ching nai. Sari bahai feel tong. Kaham feel ma khe le. Onek kaham feel ma se konne te kungsa kere. Aswk kolok, kolok ma tong thung. Taro khunai, bwswk kwbang ma nailini. Hwnkhe nai tongmani. Bwswk kotor nailaigra bwtwi. Baksa singho bwswk kotor tongna na. Bwswk kaima tongna. Oi. Bophoro. Rang kwrwi bwle. Mother kok char gudi. Mother bai thang palem na. Nole ko kwrwng tong na. Uri rakhajak bai he. Thei khajak na. Tamo adi phalnai. Ai, baksa buksa ha yang sinai ke. O da rola stikan bo. Gang ta khorgra. Je khormasak nono phungnai. Ko bote. Bwswk kotor. Tok twi bwswk kotor. Bwswk kwbangma kha ba. Ngo. Bole, bole oro jaga jaga khosi. मैं एक अलग लेवल बंदा था। अलग लेवल का बंदा था वो, ही। तुम तुम। टेनेव। तुस तुस तुम तुम तुम। टेनेव। एक बार तो खत्म, दूसरी बार नहीं खाऊंगा ये। Paleng hamle pasang hila khurni bo. Kaisa dara 20 khano ma khe. Khor tuma manai bo. Aswk jora chok di, aswk jora, aswk jora. Yen kwchak, bo bar bar. Hai pho pho ro table pa. Oro khurle oro yole oro. Ba, aswk kwrwng tongmo. Nala har kis tang sui ser la khamang the je he. English thango, tingsa ka. Musai aswk. Borle kwnwi khur nai je, ale saising khur sa kong. Musuk phai khe bwswk khe beng lai. Phaigo. Supply na kotorma kotorma supply jai. अलग लेवल का बंदा था। 13-14 kg phalma na. Aswk sable. Number sale. 709205. Taila boro be pin code number sabu. Ek ni sing 10 jora sudi. Gori gan na baba ti ba pharang kha. Ni aphro misil tam le. Misil tang le. Hei tini wanai ko. Wala keleber ka banda tha. Tini wanai ko. Nal hai se bosi. Nokha kosoma. Tongthaya. Twi. Phai nwng. Tang ta ta tuai bo twi phunuknai. Dum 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 dum. Teneng. Tuk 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 tuk. Iya si suma bar nai ho. Oro. Ole. Ole, twi twi twi. Buma biyang thang pailakha. Nokha haliyo. Ini aswk khe jaklaisnai. Kang khulumani tangsa khulai masibi. Tangsa kaya. Bang the aswk si. Be orden orden seng yang nai. Geseng khana rok phalainai khoragani. Tini aswk khe khalainai. Watwi watwi watwi. Gaseng tini. Betini bula pha. Khana nai di khana. A khana. Ta polai di. Thapso nagaro. Khana khe gapak gap. Ya se ruk sanai nai di. Ruk sanai phi. Kathang pas war tai phung ma so. Talang ya hinde. Hingke sing thang ha. Description go Jentro ni mobile number rwnai, norok contact khai nalai di. Hingke norok aswk chini vlog khana rw nai lisnai, na khulai chwng aswk.